Ciao a tutti ragazzi e ragazze, sono il vostro caro Roclo Rosso Ebbene, sì, siamo tornati nella mia vanilla, nel mio mondo Ovviamente si mette sempre a piovere quando entro nei miei mondi Io direi di... No, c'ho ragno Aiuto, io c'ho paura dei ragni Non si spreca mai Come si chiamano gli alberi piccoli là No, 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 no Ehi, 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 ehi Primo mostro sconfitto Si sta mettendo a piovere Aiuto Ma che ci fanno tutti sti maiali in casa mia? Andarmene Ando un po' di carne Allora, direi di... Vabbè, continuo dopo Beh, notte E siamo già al giorno 2 di questo mondo Assurdo Una tartarughe Una tartarughe Ma... Ciao Tutti gli animali mi entrano in casa Le tartarughe Gli animali Tutti Cioè, nel senso Potete finire di entrare in casa mia, grazie Allora Perché c'è un ca... Sciò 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 No No Tu non entri Su Direi di farmi una bella accetta Eccola qua Una bella accetta E ora direi di andare a scavare il legno Oh, sovegna La linea Hola Eccoci qua Ho preso tutta la linea che mi serve Boom Deve farmi le finestre Annaggia me Allora Allora Sì, però deve farmi anche il cibo Ehm Ce l'ho Ce l'ho ancora la pietra Sì Deve di farmi Una bella fornace Quella Ehm Quella cucinabile Eccola qua Boom Ok Stiamo alla carne Qua Deve di farmi Ehm De slab Quella un suma Già Sessanta Perfetto E cuciniamo di qua Hola Hola E mettiamo anche qui Ehm Sessanta slab Sessanta Sessanta Qua Mettiamo qua E mettiamo cucina E la sabbia Mannaggia me Con sto canale Non posso mettere manco la musica Perché mi parte il copyright Ok Perché entrano sempre animali in casa mia Mannaggia C'è un'altra sabbia Ehm Finalmente La carne è proprio Io direi di fare una bella esplorata Sì Perché no Andiamo a esplorare Magari qui la caverna Una bella caverna C'è però non ho le torce Torce qua Hola Non c'è niente Falsa caverna E prendi sta torcia Allora Dove possiamo andare? Sicuramente La Direi di fare una bella esplorata Qua Ehi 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 Però anche io è il genio che sono Che vado Completamente Uh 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 C'è il deserto No Mi sa che è un falso No No Eh Era un falso Ehm Mi avevo ritrovo tutti io Sti biomi Proprio Tarroccati Ok Forse mi sto un po' Allontanando Se devi tornare indietro Vabbè Io direi di scavare un po' di legna E poi torniamo Ok Ci sono presi Tutale No Si sta No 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 Mucca Vieni qua Mucca Ho trovato la caverna Non salvare le coordinate Poi ci torno in sta caverna Poi facciamo le situazioni Vai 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 corri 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 Tanto che siamo qua Direi di farmi la legna Puh pa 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 Hola Ok intanto i miei canne da zucchero Ovviamente stanno crescendo Hola Perché c'è esperienza qua Chi è morto? Scusate Chi è esploso? Cora che cucinate? Bravissimi Cucinate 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 Vedi? Eh Hola Le finestre Perfetto Sono le belle finestrelle Tipo Pensavo che le avevo piaciute male Piazza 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 Non ti mette male Si Si Amma Hola Niente Andiamo a dormire Notte E siamo già al terzo giorno Mamma mia come vuole il tempo Mamma mia ma Ok Forse mi conviene fare così Non sbagliare No Spagliare Mannaggia Tuoi Uh Pam Pam Hola E le mura abbiamo fatto Ora manca Un tetto Un bel tetto Magari faccio anche il pavimento Quello Ok Metti L'asse di legno Ci mettiamo una bella porticina Ti ho dovuta togliere per mettere Legno Ok Mettiamo Legno di qua Legno di qua Pam Pam Mettiamo anche legno Mi faccio un piccone Piccone di Se me lo fai fare Piccone di pietra Hola Io direi di andare A visitare la caverna Quella là Dove ho Dove è la caverna Quella là Ecco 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 La caverna Eh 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 Lo sapevo Ah non gli interrompo A questo punto direi di Spravare la caverna Questa qua In alto Speriamo bene Buongiorno C'è mancuno Salve Ah c'è una bella piscina Ecco una caverna No una caverna No una caverna No Ma tutte io le trovo Ste caverne Ah ma che be Che bel panorama Compa Bellissimo Ah Beh ha fatto male Vabbè Cosa è che succedono Nella vita Hola Entriamo in casa Cosa è che devo fare Beh Vabbè A cucinare la carne Buona buona Ah vero C'è ancora L'occhio di rani Gnam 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 Ah Come so Vabbè È il genio Io che sono io Beh Non è che ha fatto Tanto Sto effetto Devi scavare Scaviamo Scaviamo Sperando di trovare qualcosa Ah comunque Se siete andati a vedere Il video Con io E i viking gamer Che giocavamo Insieme Non sperava Parlare solo Di Roblox Di Roblox Si Roblox Un pezzettino Un pezzettino Un pezzettino Di ferro Solo uno Ok No ho trovato Cosa No raga Mi sei rotto il piccone Giusto giù No cosa ho trovato No Ok Finalmente Dopo scavare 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 Ho trovato qualcosa Di bello Alleluia Eh Finalmente Ma ora mi tocca Sbattere la testa Trenta volte Aglio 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 No sento Zobby No Forse Forse Non posso Scavare Così Ma chi c'è No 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 Tu come sei Intanto Figlio Non ho messo le torce Mannaggia A me Non ho messo Mannaggia Dove Mettere le torce Ovvio che mi spawnano I I I I I Mostri C'è qualcuno Speremo di no Direi di farmi No No Vabbè Il menore è anche giusto Hola Ok Possiamo andare Pantaloni marrone Come Roglon rosso Andiamo Salve C'è qualcuno Ma Ma Chi Ma Che cosa ho trovato Che cos'è Cosa Piano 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 Ok C'è qualcuno Salve Sono venuto a fare visita Una scelta Una scelta di legno Non ti pare Il mio L'ho trovato Cosa Sono io Ma dai Che sfiga Non c'è niente Di Vabbè Questa è la prima volta Che trovo Un coso Ma che è sto Come si chiamava sto bioma Niente Non c'è niente di buono Ender Niente Niente Wow Che fortuna Non c'è niente di buono Non c'è niente di buono No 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 Che cos'è quel coso No Dove sono Mi sembra che ho fatto Un piccolo errore Mi sono fatto Sto infame Venuto Oh Non si scherza Con roglone rosso Sa Posso mangiare Tutto Non mi cadono sopra C'è qualcosa sopra Facciamo Attenzione Chi c'è Chi è Oh C'è qualcuno Aio Tua mamma No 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 Tua mamma Non mi arrendo Non mi arrendo Sai cosa Ah già Non ho il genio Che sono io E mi butto Cosa c'è Ah c'è un altro mob Ma cosa mi stai dicendo No Compa Ma è troppo G G Gmail Cosa mi significa G Why son sirius Mica mi spawnano Mostri sotto Sa Toma No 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 Che salto Ho fatto Ah ma c'è No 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 Oddio Oddio Morite Morite demoni Ah No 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 Perché continua a spawnare No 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 Riterata Riterata Non mi era aspetta Oh Attacco di cuore Attacco di cuore Spada mi si sta rompendo Meglio di così Non si può Sembra che Questa Cassa Mica mi vengono addosso Salve Correre Infa C'è pure lo schema Cosa mi stai Eh no No Ai No Devi venire da me Compa Spero di un'idea Ok Magari un'idea Per questo punto Spero di un'idea Aha Non puoi più fare Toma Mado Di qua Oh Di Compa Compa Di qua Che c'è Bambu C'è Vieni qua Vieni Ai ai No però Quando troppo male Si Stire No No Devo fare le cose No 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 Si va No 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 Dove rompere Non interessa niente Dove romperlo Rompi sta cosa No No Non si può rompere Ah Ah Si No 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 Niente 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 Ho fatto La più grande Cavalata Nel mondo Che mi venite addosso Compa Oh Mostri Mannaggia Sto morendo qua Caverna Dove essere Un bel episodio tranquillo No Secondo episodio Puccaisse Se ancora No Eh Cadi Cadi No Non infettavano Non infettavano Come si rompe Sto No Coppa Non esiste O si corre Ma io manco So Ben Ben equipaggiato Ma voi Da dove Spuntate No Ok Basta No No Nel prossimo episodio Ci torno Per oggi Basta così Per oggi Basta così Compa Va Andiamocene Ciao Ciao No Sono Ciao Ah Fatemi uscire Chiudi sto coso Ok Per oggi Basta così Uh Ok ragazzi Per oggi Basta così Oggi Mi sono Traumatizzato Abbastanza E noi ci vediamo In un nuovo video Adios Amicos W Quindi Wee